Anak saja cara munyi nak tua-tua, idupé mula misi suka, misi duka, ada liangné, ada masih sebetné. Tidak akan mungkin semua hari-hari kita itu indah, tapi yakinlah di setiap harinya pasti ada yang indah. Oh, kan suba jelas. Seken masih munyi né cén, hidup ini harus selalu disyukuri koné. Puji syukur ya Tuhan, semoga terus datang bantuan. Wéh, Man, Nyoman éngkén kumat kamit cara pawang hujan mengalu awan. Suba beralih profesi janiné, Man. Nah, suka-suka cai ngorahang, tapi yang jelas waké sedang mensyukuri hidup né. Tuh, Man, cara sander kilap poroné cang ningeh munyi Nyomané, Man. Emangné ada né salah? Nah, biasané dingeh icang Nyoman jeg pragat berkeluh kesah. Jeg pragat resah gelisah menghadapi hidup Nyomané susah. Mon, jani sing ada hujan, sing ada angin, jeg bisa mensyukuri hidup. Tuah ja saja hidup manusané akan selalu berubah seiring dengan berjalannya sang waktu. Apa Nyomané wadah kresek? Né suba bakal syukuran waké beras bantuan uli pemerintah untuk masyarakat miskin, né misi maan pis, Bro. Péh, aget ja hidup mané, Man. Maan pis, maan baas segala. Makané waké bersyukur ring Ida Sang Hyang Widi. Oh, mensyukuri maan pipis, maan baas né, Man. Sing, Man, mensyukur kén hidup wakéné miskin. Ya. Jelema lengeh Nyomané. Tung ngudiang miskin syukurin. Ngudiang sing syukurin, dengan hidup miskin lah bisa bantuané ada di tangan. Coba ja iraga ajum-ajum mengaku sugih, nyén bakal ngemaang bantuan polo né. Makané menurut waké asané perlu pertahankan predikat miskin né. Dadi kéto, Man. Sinah suba setiap ada bansos uli pemerintah dalam bentuk apa jeg pasti maraga, Man. Emangné hidup miskin itu mula cita-cita Nyoman uli cenik, Man? Pikul butut ki. Dija ada anak bercita-cita hidupné miskin. Tung ngudiang hidup miskin perlu dipertahankan, yén sing mula otak Nyomané herol tur horol. Maksud wakéné dengan hidup miskin lah maka bantuanné bisa teka. Sehingga kemiskin tu dadi anggon umpan masih untuk menarik rezeki. Wéh, Man, orang bijaksana mengatakan tangan di atas lebih mulia dari tangan di bawah. Maksudné? Dalam hidup bisa memberi bantuan itu lebih mulia daripada hanya menerima bantuan, Man. Waké suba ngerti, waké suba terus bermimpi dadi nak sugih kadén cai sing. Suatu saat waké dot masih apang ngidang membantu orang lain kadén cai sing. Yan kéné agemané, Man, buin pidan Nyoman bakal sugih, ungkur jeg pragat setata menunggu bantuan dogén Nyoman. Ah, tenang gén cai. Pokokné ingat segala sesuatu itu berawal dari mimpi. Jani waké nak suba maan bantuan, atin waké suba tenang, nir maglenir, tur galang apadang. Jani waké kal encol mulih, dik. Ngudiang mulih? Bakal pules ajak soman uni untuk meraih mimpi. Eng, ing, eng. Péh, jani masan grubug kéné liu jelemané inguh. Héh, I Mélem teka. Stop, Lem, stop, Lem, stop, Lem, stop, Lem. Mélem bakal kija né, Lem, jeg ngebut lén bungut makesiuh maba arak. Kaka ka kantor kepala désa jeg ngut ngalih bansos. Memangné Mélem bareng masuk dalam daftar orang ané maan bantuan to, Lem? Jawata masuk, jawata tusing. Pokokné kaka harus maan bantuan to jani ngut. Dibi kaka suba kal ngancam petugas désané to. Beneh Mélem ibi tepuk icang. Saling dengkak, saling dengkik, saling tudang, saling tuding ajak prajuru désané. Nas bedak kuluk jantuk, basang kakané mulat. Sekat kaka inget dadi jelema ngut, kaka sing taén maan bantuan uli pemerintah. Bantuan apa ja preta? Jeg sing taén, sing taén, sing taén, sing taén. Apa mirib kaka sing anggap bareng dadi warga negarané ngut? Yé, dadi Mélem jeg ngegas kéto munyin Mélemé. Lén bungut masepuk, malepuk, makudus, pesu anus, cara knalpot truk désel. Kaka strés ngut, kaka strés, strés, strés. Tangkah kakané ngangah. Asané nagih meledak polon kakané bang makebutan nolih para oknum-oknum pejabat to. Jeg jauh pesan dari rasa keadilan ngut. Loh, Yén suba tawang Mélem kéto kan luungan Mélem pidan dadi kepala désa. Apang nyak majalan rasa keadilan itu. Mélem pidan kadén suba maan bareng nyalon dadi kepala désa. Mapeta cai, mapeta, mapeta. Éngkén kaka dadi kepala désa, anak ané milih sing ada. Jauh dari rasa keadilan kéngkén maksud Mélem itu. Jeg tetap sebilang ngedum bantuan ke masyarakat, jeg pragat kisruh, jeg tetap tembang kenangan lagu lama itu diputar ulang terus. Dija sujatiné masalah to, Ngut, dija, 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 dija? Pendataan ke masyarakat ja suba ngelemah, ngaé KTP elektronik ja suba, pencatatan kartu KK secara online ja suba. Apang aluh koné mendata kéto alasané. Ternyata asal maan bantuan uli pemerintah jeg pragat ribut, jeg pragat kisruh. Nyep basang kaka. Wéh, Lem, sujatiné nak aluhan ngurusin binatang ané sing ngelah pikiran. Sayan kénkén ngurusin manusa ané otakné canggih-canggih. Kéwala yan dadi pangidih icang kén Mélem, apang tusing Mélem salah ucap. Apa yang Mélem akan ucapkan harus Mélem pikirkan dulu. Jangan apa yang dipikirkan semua diucapkan. Ingat, Lem. Apa? Mulutmu harimaumu. Penyakit masuk dari mulut, masalah juga keluar melalui mulut. Kadén kéto, maka jagalah lisanmu. Men Mélem kanti merebat ngajak prajuru désané, apa bakal uyutin? Jeg ilang kesabaran kaka né, Ngut, jeg ilang, ilang, ilang. Masalahné, dadi kaka sing bareng maan bantuan. Nyatané kaka nak juga terdampak langsung uli kasus virus ini, Ngut. Lén cicil mobil sing dadi tempoan, somah jumah terus nuntut belin baas. Aduh, jeg emet, emet, emet. Masa masalah makeret polon kaka né, Ngut. Kaka éran cai dadi jeg santai menghadapi situasi ini, Ngut. Icang kan sing boros cara Mélem, Mélem. Masekaya Mélem ngalih gaé jeg pragat lah Mélem anggon Mélem di Blok Q. Cekian, tajen, anggon Mélem mamunyah, minum tuak, minum arak. Tur bani meliang céwék kapé mobil méwah segala. Kaka kan sing madaya, Ngut, kadén kasing kéné keadaan gumi jani. Jani kaka jeg betul-betul jeblok asan idupé, Ngut. Suba ya Mélem masa jeblok, to ngudiang Mélem sing dadi rerenan kudus bungut Mélem malepuk. Ah, cai sing ngerti kesehatan, Ngut. Cai sing ngerti kesehatan. Merokok dan minum tuak itu, Ngut, kan bagian dari pencegahan virus kolornona né, Ngut. Itu koné bagian dari antiseptik, kénkén cai. Oh, né Mélem mula ngraksa puluh embuh. Apa ja dingeh Mélem nak ngorahang? Jeg suba uluh Mélem matah-matah. Ulian Mélem mula jelema ngraksa puluh tondén lebeng. Arah, cai jeg patuh cara oknum prajuru désa to, Ngut. Ulian cai mula sentimen pribadi ja kaka. Sentimen kénkén maksud Mélem? Yan saja cai sing sentimen, benehné cai bareng mendukung kaka. Mendukung éngkén? Mendukung apang pemerintah peduli kén kaka. Ané situasi hidup menjadi kéré kéné. Ané bungutné terus malepuk, ané telung bungkus per hari makpak rokoné, harus bantu kén pemerintah, Lem. Wéh, Lem, yang namanya negara, anak Mélem dogén sing bakat urus anggo kén pemerintah. Loh, Pancasila sila kelima itu kan keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Dadi sing nyak majalan keadilan itu, adil itu bagi nyén kéto, Ngut? To suba madan pemerintah pilih kasih. Pemerintah bukan pilih kasih, Lem, tapi pilih kasih. Maksud saya? Ya, dipilih masyarakat encén tepat kasih bantuan, ané encén tusing. Sing ja rakyat cara Mélem apa? Ané berlagak hidup méwah né, ané lemah peteng jeg pragat majudi to bakat baang bantuan. Loh, kaka berjudi kan kaka ngalih pang nyak menang, apang nyak sugih éngkén ci. Suba ya benyo ngalih sugih ulian majudi, Lem. Jani bakal léklék Mélem memaksa nagih apang maan bareng bantuan. Kaka kan nuntut keadilan sebagai warga negara sesuai dengan sila kelima kénkén ci. Apang cai nawang, Ngut. Éngkén? Pisagan kaka da umah tawang ci, Ngut. Rencana ibi okané ngayak acara unjuk rasa ke kantor désa. Apang ngecek kebakaran jenggot tur ngejer ulian sakit Parkinson oknum-oknum pejagat kantor désa to kumat. Dadi buung unjuk rasa, Lem? Éngkénang unjuk rasa, massa sing maan ngalih. Anak makejang koné jejeh bergerombol pesu. Ulian takut terjangkit virus ayu Covid ini, Ngut. Di samping itu, donatur nasi bungkus koné sing ada bani nyanggupin, Ngut. Anak makejang koné alih-alihné kéweh. Pisagan Mélem da umah to kadén anak sugih magaé di kota, Lem. Gajiné dogén dingeh icang 10 juta per bulan. To ngujang nagih ngaé acara unjuk rasa segala. Pidan si sugih. Jani hidupné masih patuh kéweh. Ulian patuh kasusé cara kaka ikut terdampak. Makané nak gén masih pang maan bareng bantuan. Kéweh éngkén maksud Mélemé? Ah, cai sing nawang pepatah, Ngut. Orang besar masalahnya juga besar. Maksudnya? Ulian kasus virus ini, Ngut, gajinya hanya dibayar separuh oleh perusahaan. Uli maan gaji 10 juta rupiah, jani ia hanya menerima 5 juta rupiah. 5 juta ento sangon mayah cicilan mobil mewahné 2,5 juta per bulan. Betul, cicilan BTN 1,5 juta per bulan. Nu ada sisa 1 juta rupiah. Né lantas anggon ngurus keluarga, Ngut, untuk meli beas, meli lauk pauk, mayah yéh, mayah listrik, kompor gas, tondén untuk meli sabun cuci, sabun mandi, lan sampo serta odol. Tondén untuk meli pulsa dan paket. Untuk somahné luh ke salon, untuk lulur ento da suba pikir ento, da suba pikir ento. Tondén anggon mayah gaji pembantu dadua, tondén masih anggon servis mobil mewahné. Jeg suba telas kedas maglandaran cara silap méng buta. Yan pét pada cicilan mobil lan BTN itu tidak dibayar, Ngut. Oh. Jelas mobil dan BTN akan ditarik. Makané kan layak ia masih maan bantuan to. Wiréh hidupné bareng susah. Wéh, Lem, apang sing pelih icang ngomong, oh. Masyarakat né menerima bantuan to sudah terdaftar di kantor desa, Lem. Luung Mélem lihat di kantor desa. Suba, Ngut, suba. Masalahné nama kaka sing ada terdaftar ditu. Lamun tusing terdaftar, kéngkén Mélem nagih maan bantuan. Makané Mélem harus terdaftar dulu dengan memenuhi persyaratan-persyaratan yang telah ditentukan oleh pemerintah. Intinya jangan keliru, Lem. Bantuan pemerintah saat ini bukan untuk seluruh masyarakat. Maksud cié? Wiréh khususnya raga di Bali, Lem, tidak melaksanakan PSBB apa buin raos lockdown. Oleh sebab itu, bantuan pemerintah ini hanya ditujukan untuk membantu masyarakat yang terdampak langsung karena penyebaran virus ini. Lebih baik tanyakan ke aparat desa tentang persyaratannya. Da Mélem jeg dengkak-dengkik. Kan semua bisa dibicarakan, Lem. Eh, Kak Baglur teka. Om Swastiastu, Kak. Om Swastiastu. Pih, jeg nyetil gén penampilan Kak. Kija san, Kak, Vespané misi menggantung tas kresek. Ke kantor desa ngalih bantuan sosial san, Kak? Tusing, pekak mara teka uli toko pertanian. Iseng meli rabuk 5 kilo. Masa musim kéweh kéné, Kak iseng-iseng nanem sayur, tabia di sampingin pekarangan umahé. Apang produktif tanah pekaké ané kosong ento. Ao, Kak, men dadongné dija, Kak? Aduh, dadongné jani justru musim kéné jeg semakin sibuk gén terus. Sibuk ngudiang? Anu, jani ia ngelah usaha kecil-kecilan. Soréné uli jam 3, suba ia madagang sayur seromot di depan umahé. Ao, Kak. Oh, kan suba tawang Tut jani ibu-ibu jani untuk persiap makan soré nak ia agak malesen koné untuk masak di dapur, jeg praktisen koné suba ia meli ané siap saji. Ao, sekana. Jeg orin duén suba somah sangut mabelanja ke warung dadongné untuk persiap makan malamnya, don bin repot-repot. Jeg magenep radapé, pokokné urusan lauk pauk, sayur mayur tersedia lengkap itu. Péh bengong cang, Kak, jeg kreatif dadong, yastun dadong suba tua kéto. Iraga hidup kan harus kéto, Tut. Bisa melihat peluang hidup. Buatlah setiap masalah untuk bisa menjadi peluang. Apang tusing setiap peluang dijadikan masalah. Beneh masih itungan Kak to, Kak. Nah, pantes anggon Kak memenuhi kebutuhan hidup sehari-hari di masa alih-alihan kéweh kéné jeg cukup asané, Tut. Ao, Kak. Yé, dadongné nganti ngidang nabung, Bro. Ulian madagang seromotné to. Intiné hilangkan perasaan gengsi. Basang layah dadi ajak gengsi. Men Kak sing ngalih bantuan ke kantor desa, Kak? Nak maan bantuan ke kantor desa? Aduh, Tut, pidan Kak anak maan alih tekén petugas désa. Koné Kak bakal daftarina sebagai penerima bantuan, tapi Kak nolak. Ya, dadi nolak? Aduh, astungkara, Kak nak nu ngidang ngalih gaé ajak dadongné untuk membiayai hidup, yadiastun Kak suba tua kéné. Pedalem Kak masih liu masyarakat iraga ané melarat, ané hidupné kéweh, ané sangat membutuhkan bantuan itu. Pih, jeg mulia pesan budin pekaké. Yé, Gedé Delem, sing tepuk Kak ngoyong duri. Péh, jeg gagah san dugas telun, jeg kerén, jeg tepuk Kak. Gedé Delem memposting di medsos, sedang makan-makan enak di restoran dampingi cewek cantik. Kak jeg éran, ngidang gén Gedé Delem berhappy-happy ria masan kéweh-kéweh kéné. Hah? Sajan, Lem. Anu, anak suba apus kako posting kako tu, Ngut. Apang juari né kako ngigih bantuan ke kantor désa, Ngut.